Assalamualaikum. Di ma lah Bang Usin ko? Siko ma, dari ma ko? Assalamualaikum. Alah, Mbah Asri. Ampek taun ado sosok ah sajak corona. Tagak na awak deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ai, ai, ini belum dah undang. Oh, kalalok, dikacau ya, ada kalalok ada di tadi. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo, lah. Lamo taun lah, kok? 4 taun. Nah. 4 taun? Lah. Sabalum corona, ya? Iya, sabalum corona, ya. Oh, iya. Salamo weh, nak suko. Iya. Di ma tadi, kau? Di ma, eh? Oh, di Panam? Di Panam. Oh, iya, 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 iya. Ah, apo nang ini? Ah, apo usaho ini? Itulah paniang ambo ni, macam ko. Dari dulu sampai kini paniang, eh? Paniang. Ah, anak ado, Pak, ko. Dari dulu sampai kini paniang. Paniang. 2019, Iya. sampai kini paniang, eh? Paniang, iyo. Ah, iya, tapi kau. Apo carilah, apo namo tu mungkin kan. Itulah patang ko ado objek, manga apo itu batangkap lo. Tangkap lo nyo? Iyo, di tangannyo bunyi. Astagfirullah. Di tangannyo bunyi. Ah, lari lapor bunyi tu. Ah, KDRT namo e, Kak. Nah, kini ko lah. Iyo. Ah, itu bunyi di tangan, eh. Di baliak ka turun, ceh. Assalamualaikum. Ah, ka batanyo ciek, di ma Mak Firdaus tu, ah? Mak Firdaus, Pak? Iyo. Ko ma, Pak? Oh, ko ma, ambo lah lamo dak basuo nyo, sajak di Malaysia, taragak lah ambo inyo. Ko sia, Pak? Aku kawan e, Pak. Oh, kawan e? Iyo. Si Zaid, Zaid. Si Zaid? Oi, si Zaid. Ada, nah, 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 Oh, iyo. Iyo, dulu kopiah alun putiah, kini iyo, kini, iko tagak kopiah putiah je kepada. Saya kecewa kalau baliak dari Tanah Suci, ya. Iyo, baliak di rumah. Baliak Tanah Suci. Itu rumahnyo, ya? Iyo, ko rumah. Alah. Alah, pandai aja jadi anu, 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 anu. Baliak di ma, baliak di ma? Ambo baliak di apo, dari pasar pusat ko di Anak-anak. Jadi, apo tatanyonyo, Firdaus di ma, apo tinggalnyo, kecek urang nyo di dalam Kartama tu, ai. Lah tu, dari apo, dari pasar pusat mancari kamari, nak suruh, tanyo kajiannyo. Jadi, dalam ko aja nyo. Apo, anu, batuonyo ko? Ayo, betul, eh. Ya, ya, tadi dia. Ah, itulah, keceknyo mancari Firdaus dari pusat-pusat. Oh iyo, iyo. Iyo, macam tamu gua tak dapek, ado awak kan? Iyo, samantaro memang, samantaro memang, tapi lalok ado. Iyo, kan lalok Firdaus deh. Iyo, kan tadi nak dolok siang, jadi lagi hujan tu kan. Dah, dah, dah. Ah, ka Firdaus dah. Ya, assalamualaikum, oi. Salam. Ah, lah panek ati tadi kan, ah. Ah, iyo. Oh, dah, dah, dah. Iyo. Di ma bang tadi, Bang? Di pasar pusat? Di pasar pusat, tanyoan ka si Zaid tadi. Iyo. Ko, nyo pernah lo suruah dah katumu hari tu. Iyo. Ah, ko rumahnyo, Bang? Iyo. Hai. Alah, lamo ado tu, alah, iyo, bara bulan, Pak? Lah, 3 bulan. Sajak dari pulang dari Malaysia kan, lah tagak lo, nak suruh ni. Awak ko lah, sajak corona dah mah. Iyo. Kebetulan lo, Pak, tamu banyak kan. Iyo, iyo. Awak dulu dah tu udah kan. Iyo, iyo ko. Sajak di bulan baru. ko, dek di Malaysia ko, nyo lah sibuk taruih kini ko. Iyo, itu, Bang. Antahlah ka anu pulo nyo ko, mungkin ko lah, apo kecek urang ko. Lah ka jadi, ado apo kecek urang ko? Selebriti, ya. Oh, selebriti. Iya, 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 iya. Jadi artis. Jadi artis. Sibuk bana nampak awak. Iyo, itulah. Jadi lah bara lamo baliau sudah kawin je, Mak? Di Malaysia, Mas Obo. Oh. Nyo di Padang Balang tingga di Lembak. Iya, iya, iya. Nah, jadi sajak di Pekanbaru ko, ai ko, Mas Obo. Sakali basobok kaduo. Tapi itulah. Saya di kampuang Dado. Iya. Abang di Pakumbuah. Awak di Malaysia. Iya, iya. Takana nomor satu di ma ko? Batua lah, nomor satu sajak di kampuang. Ndak ado basobok angok. Sajak Kampuang Gadang tu, Kampuang Gadang 2004. 2004 yang, iya, basobok di, yang banyak tsunami tu, eh? Indak, tu dia ngomong Kampuang Gadang tu, mah. 2009. 2009 terakhir. Iya. 2004 nan gadang. Indak, nan 2009. 2009 ko? Iya. Langsuang ilang lai? Langsuang ilang, ya. Luluih, ya, tak? Entahlah. Kecek urang ado, sobok urang Bukittinggi. Bukittinggi tu urang. Kecek urang, tak iyo, tak indak, kembaranyo entahlah tu, kan. Iyo, memang ado. Ado keluarga. Ado, ado. Anak-anak. Anak-anak mungkin, kan. Itulah nan ado tantu imbau masa tu tu lai. Iyo, mangirek, ya, nak? Mangirek kali, ya. Udah lai kenal masa tu tu lah? Kenal ndak? Masa tu lah. Iyo, nyo baru di pasak balai Komodo. Jak pulo ketek, banyak ado sinan tu, lampu ilang. Mangirek. Kami pulang jo itu ka tanggo. Iko rumah Jaib bang, mamak Jaib. Tingga awak ko lapau, ko lapau ka Jaib. Ini kami lalu. Iyo, iyo. Ko si Jaib, laki lah kampuang lah jo. Kalau manyo barang awak ka lalu mamutuih, tapi kampuang awak nyo awak jauah lalu dek mamuta mawang jauah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, apo kini ko bisnis kini ko, eh? Iko lah, ko kawan pulang Malaysia. Ni tak nepek je kan. Kawan ado rokok lah. Ado rokok lah. Ado. Apo lah, ado nah. Naingan lah. Naingan ya. Naingan ya. Naingan ya, naingan bana. Iyo, iyo, iyo. Tabang tu jangin kan. Ati minta-minta pandapek kawan tu. Jadi? Kecek, kini ko sudah masak, sudah tuo, lo je kan? Iyo, tuo. Iyo. Jan tunggu itu tu, panjang lah je. Nama nado, ya. Nama nado ini lo, kok ado, kok. Nan bakabek tangan tu, aus. Diam lah je. Nah. Nah, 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 elok je kan? Nah, itulah. Pokok nak tantu lo apo jo lah karajo, pokok 1.000 sahari lah. 1.000. 1.000 sahari. Awak muah dah. Iyo. Mesti masuak ado pitih 1.000 sahari lah. Lah tu. Karajo kan tu lah, Pak. Samo cubo lo dah karajo kontrak mau macor lantai masajik di Pangkalan kan. Iyo. Di rumah. Iyo. Alek bae gaji 150 sahari, nan kaduo, nan 2 hari. Nan katigo dikurang gaji awak lai 130. Kurang lai. Dikurang lai. Makan ndak lo den dia dah. Tekor emang. Tekor, eh. Iyo. Mungkin nyo biaso tu. Tu mau ganti dah, dah. Urang pamborong tu satu, tekornyo kan, rusaknyo gaji, cek. Nyo kan paling kecewa nyo sagan kan. Iyo. Rusaknyo kalau umpamonyo ndak muah, ndak lanjuik awak tu kan. Iyo. Tu, nyo kan nak manjua pai tu. Iyo. Cuma nak jan tadagiang nah rokok kan. Iyo. Jadi, makasih tu, itu kalau ndak talok, dah, wah, dah, kalau ado lo gaji nan labiah tinggi, baru tu kan. Tantu awak pindah lo, awak kan. Iyo, iyo. Jadi, samo jo abih cupak aia tarilahan, gitu, urang kan. Itulah dah. Kini ko, apo nan dapek lah je dulu. Ado ide je, kalau lemo je. Ambo telepon si Wan, si Wan Beringin. Iyo. Nyo ado travel di Pekanbaru ko, kalau ado nyo manemo supir, ambo cubo minta yo. Nah, barang, barang. Iyo, cubo minta lihat mano dulu. Nah, kalau basobok tu, wah, jo konco lamo awak kan, inyo banyak ide inyo ko. Banyak, apo inyo ko, anu inyo ko, pandang-pandangan. Tu urang lamo gadang di Malaysia. Iyo. Kami 100 sakatujuan lah wakatu mangado, dak. Iyo. Pitih aman. Oh, ciek lai, iko nak ado siko nomor e lah. Kalau jo ambo mintak pandapek, jo ambo nan paliang sanang kunci pitih manjadi tukang parkir nampak ambo. Parkir, ya? Ya. Tukang parkir di Pekanbaru, Bang? Ya. Ya, buliah tu, buliah mintak. Iyo, itu tu tajadi lubang tu kan. Tidak sasek urang tu, tidak mau tu dah. Sasek tu. Hah? Ado sasek urang tu. Ado cek urang. Kasai ko, cek urang kan? Iyo. Kan iko lah dah ko. Ambo pikia no. Awak nak iyo nak mantang-mantang lah, tapi bukan sasek urang tu, tidak mau ko. Cuma ado rasio yo, ado kunci yo. Ha. Kalau awak bakarajo jo urang ko, awak kuli urang. Iyo. Ndak buliah awak baganti doh. Aneh. Ndak buliah baganti, ndak baganti doh, ndak buliah doh. Sabab libur. Oh, libur, yo. Libur doh. Libur istirahat dulu. Aduh. Jadi, suatu maso nanti awak imbau. Awak imbau, yo. Ayo. Kalau baganti, sabab mau ganti dulu mah. Mangado pun tak ada je. Iyo, iyo. Ah, itu. Tapi awak bantang lah, awak. Kalau baganti tu dah, awak bantang lah baliak awak tu. Ah, yo itu mah, kau nak sabab, nak baganti sabab doh libur, libur istirahat dulu. Iyo. Itu rasio tu. Nyo kalau awak tapi, awak baganti tu lah, nyo. Samo jo talak tigo tu. Ah, iyo. Kan samo yang lain tu. Samo yang lain. Iyo. Kadang-kadang beko ati tu, iyo, ngilo nak baliak ka jando tu baliak, eh. Iyo, iyo. Tapi talak tigo. Nyo urang kawin jo urang tu. Iyolah. Oh, cindu namo yo? Cindu. Ah, iyo, iyo. Eh, saya tengah cindu di bawah tu. Tahu, tahu, kenal. Hah? Tahu lah. Ah, tu rasio tu, jan, jadi, pokoknyo nan talak ko jan disabuik. Ah, kok, urang mau baru dah. Ah, kok ka bagani, bagani se dulu. Ah. Bang, nak ka pulang, Bang, gitu. Kalau tu nyo urang rumah kan, ambo karajo jua, yo. Ah, yo, karajo jua. Ci ajo stek. Ah, yo. Anak balanjo, kirim balanjo, ko di balanjo, artinyo balanjo antaro awak jo sanang tu, eh. Manelponnyo awak inyo. Abang nak masuak karajo ini ko, eh. Ambo badan kurang sihat, baru ah, sembuh lah. Badan lah cenang, seh. Di Malaysia, eh. Di Malaysia, kalau nak kunci karajo, memang untuak nan kecek pedau tu. Awak kan 40 tahun jadi karajo jo di Malaysia tu jadi kunci lah. Iyo. Kalau nan jo samang ko, sakali-sakali jan lah, sakali jan lah karajo. Iyo. Ah, tu anu, cik, apabilo lah kayo lah awak bajanji jo urang, lai ka damam awak, panjuak ka situ. Ah, iyo. Ah. Iyo, awak mikir lah. Iyo, iyo. Awak, urang picayo ka awak, picayo lah. Ah. Damam awak payo ka situ kan, datang payo, awak caliaknyo awak jo damam. Iyo. Ah, awak bajanji jo urang situ, wah, tapi den damam, awak, nanti 2 hari banyak. Iyo. Iyo. Pangkuan awak damam tu inyo, nan janji tu harus awak tapek awak ka pai bitu, ah. Ah, iyo. Itu kunci. Itu kunci tu lah, duo kunci tu. Iyo. Duo kunci. Ndak buliah baganti, harus jujur. Ah, tu rasio, eh. Ah, jujur tu paralu, tak? Jadi, kalau lah awak pastian kunci tu, nah, iyo, insya Allah awak dapek karajo sajo. Iyo. Kadang ndak ado karajonyo di tujuan awak ka kawan. Awak samo tu, awak samo tu, ai. Cuma pidau tu, awak tu nah, asal ado karajo tu kan, kawan tu kan, awak pasti karajo. Kadang-kadang ciek je, awak main lawan. Ah, siko ang tahu sia, panek dengan jadi yang siko ang ukur. Yo, baa caro urang utang jadi tukang bayia ko indak? Bilo ambo utang? Ah, kalau ka bautang capek, kalau ka mambayia bilo ka bautang, kini ka mambayia pitih ang, pitih ko ndak? Pokoknyo kini ko ndak ado utang nan ka bayia, ndak ado doh. Kalau ndak ado bayia utang, ha, kano bagian dah. Den talepon kawan den, tukang pukul di pangkalan. Lai basadio ang? Angkuiklah, kalau sia urang nan bagak. Ah, kecil bagarah-garah den. Angkuiklah urang nan bagak tu, Datuk. Ah, jadi? Kecil takuik awak lagi bagak. Ado kawan den tukang pukul di pangkalan tu, ah. Mana? Ha. Halo. Ah, ayo datang, kini ko ka Pakanbaru. Den tunggu di, apo, di simpang Aringka. Ah, iyo payah nan ka piti paja ko, tolong se, apo. Ah, iyo, iyo. Den japuik ka simpang tigo. Ah, lah. Iyo, iyo. Iyo, takuik awak sebenarnyo. Awak tu kada karetaan. Awak nak takuik, pernah takuik dulu, Bang? Ah, ko nyo kawan den. Hah? Ko tu kawan. Di utang ka kuda ko? Bautang. Bautang iyo, tapi awak tu lupo bautang di lapau. Lupo bautang di pasa, sampai bautang nak bayia, utang nak bayia. Malu lah den, eh. Yo, utang alun bayia kuda ko. Barang mambayia. Kan barang wak. Ha? Ha? Ayo, ayo, ayo. Yo. Ha? Pitih lah, nah. Kau bayia ndak? Ayo, apa, apa, apa. Tadi, tenang ni. Tadi ndak ka babayia, Kiang. Ko lah tibo kawannyo tukang pukul di ruang tu, ganjia, Kiang. Iyo, ado bautang di lapau, tapi bautang, bautang. Iyo. Ah, iyo, ko. Iyo, ko. Alah, dah. 15.000. Hah? 15.000. 15.000 utang nyo dek den. Den sakik ati den ko, den nyo bakelah-kelah, nyo nak mambayia nah. Udah, udah, udah. Yo baliak yo, sakik ati, sakik ati den. Utang nyo udah. Iyo. Ah, ado tu disuruah kami. Iyo tu baliak. Bagaimana kau sudah di Bengkal kami ko? Namonyo awak bakawan, kalau bakawan ko awak kan sadanciang awak bati, sakiok baayam, kan macam tu pantun urang. Ah, udah ka batete, ya, ya, udah, udah, udah. Iyo, baliak yo, bantuak tu awak bakawan ko nyo. Payah nan tak kecil nyo 15.000. Nah, kini lo ringgit dah. Lah, lah, lagi. Ah, pulang lagi. Ke mana, Ustaz? Yo, ka surau awak ni. Surau? Yo. Ah, sumbayang lah, ya? Sumbayang lah, eh. Ah, di katanang kaki ko. Ah, ka mana ko? Ah, den baliak karajo tadi lah. Ah, baliak karajo jai tadi ko. Kecek ni ko dari apo tadi? Di ma karajo tadi ko? Di Pasa Kodim. Oh, Pasa Kodim. Ah, ko sendok ko dah. Oh, ko sendok simin ko. Ah, ayo. Ah, bialah. Utang lah, iya. Utang lah, iya. Ah, itu lah. Lah, iya, deh. Sakitu lo kan, eh, baru ini, ya. Ah, iyo, nak dor itu, doh. Oh, tu simin ko, ya? Ah. Ah, iyo. Oh, simin, ya? Iyo, simin. Ah, sudah, wak. Lah, habis, ya. Lah, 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 lah. Kan, iya, kan? Lah, lah. Terima kasih, ya, eh. Iya, iya, iya. Pulang, lai. Pulang, lai. Surau pulang. Surau, lu. Rumah makan, kok. Dari mana ni?